U novom izdanju Vrlinoslova o svetootačkom pogledu na put duše posle smrti razgovarali smo sa protoijerejem Stavroforom, profesorom, doktorom Vladimirom Stuparom. Kada smo sa Hristom, za nas smrt ne postoji. Kada smo odvojeni od Hrista, kada zaboravimo Boga, zato je molitva Gospode Isusa Hrista, pomiluj me, temelj našeg života. Dakle, ako budemo živjeli molitvenim životom, ako budemo hitali u crkvu na ispovijest, Oče, želim da se ispovjedim, ako ne budemo doživljavali vjeru kao jednu formalnost, jednu tradiciju, nego zaista naše srce bude pokrenuto ljubavlju i blagodaću Božijom prema Hristu, tada svaki strah, svaka tuga, svaki bol odstupuje od nas, nego sa nadom, sa ljubavlju, sa vjerom, nadom na vaskrsenje, ljubavlju prema Gospodu i vjerujući da sada, živeći sa njim i tvoreći dijela koja nam je on zapovijedio da činimo, stičući sve te vrline, da mi ne možemo umrijeti. Onaj koji voli ne može da umre, a onaj koji voli Boga ne može da umre. Pomenuto izdanje Vrlinoslova premijerno možete pogledati u sredu 1. februara u 21:10. Nakon emitovanja, ovo izdanje Vrlinoslova kao i svako drugo možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Televizije Hram.